En berdad, nos a finalisa eigenlijk caba na eigenlijk comienso di juni, nos a finalisa e parti di inscripcion pa cu e grupo nobo cu ta cuminsa 24 di augustus. Mi tin cu bisa cu sumamente contento cu el a bay, a ricibi mas o menos un den careda di 45 aanmelding, un di bisa. Ja, despues di selectieprocedure mi tin mas o menos un 24 hoben cu ta poni pa cuminsa 24 di augustus. Dus ta un bunita number 24, 24 di augustus. Dus mayoria di hobennan ta hopi motiva. De laatste puntonan ainda tin cu wordo geregeld pa parti di administratie, papeleo cu ta necesario pa start. Pero nos ta cla pa cuminsa un grupo, si. Osea, e interes ta hopi, mi tin cu bisa cu de laatste temponan e edad tambe a baha mas hopi mes. Y mas interes pa mas young. Correcto, mas young, ja, nos te cu 17 aña nos por tuma hoben. Dus awor cu nos tin varios grupo cu desde cu nos a cuminsa cu 17 aña, e minimo e hobennan ta e gruponan ta hopi nan tambe ta hopi young. Dus es decir, cu mi ta haya hobennan cu net a bira 17 aña, mayoria biaha leu leu, awor cu mi ta haya un hoben cu ta 20 plus, un di bisa, pero e grupo bastante di nan ta hopi young. Dus nan bo ta wak cu nos a hasi un bon move pa cu cambia edad, pasobra cu ja, mi a ripara desde añanan cu nos a cuminsa, vooral ora cu leerplicht a bin na vigor, hopi hobennan entre 16 y 17 aña no tin hopi keuze. E SVT e ora nan a bira un keuze pa nan, anto bo ta wak tambe cu hopi hobennan tambe tin interes pa bay opleiding di Arumil, dus di militar, pero nan no tin kisas e papel ainda of nan no tin edad, ervaring, etc. Dus e ora nan ta wak tambe SVT como un voortraject om di bisa casi pa e opleiding militar, pa ora nan hasi SVT, ora nan ora cu ta zover cu nan haya experiencia of tin edad tambe cu ta exigi pa cu opleiding di Arumil, ora nan nan por durante selectie tambe di nan. Grupo awor cu nos ta bezig cu SVT 20 en nan a start augustus tambe, dus di augustus nan a start cu nan trajecto aña pasa. Mi tin cu bisa cu mi ta contento cu e ta bayendo, nos a mantene ocho hoben, ocho hoben a caba prome fase y ainda mi tin ocho hoben cu si tur cos ta bon, otro luna nan, correcto, nan lo caba final. Sumamente orguyoso di nan tambe ya caba, pasobra bijvoorbeeld awor cu nan e grupo cu nan cu ta bay finalisa, mi tin tres hoben cu ya caba ta casi un pia, of eigenlijk ta un pia den avion, rumbo pa Corsou pa cuminsa cu nan opleiding militar tambe. Dus esey ta parti bunita tambe cu desde par di aña caba nos ta wak cu hobennan cu a hasi SVT ta haya oportunidad tambe pa hasi opleiding militar. Dus mi tin cu bisa cu e biaha aki tambe e grupo ta grandi di mi muchanan, un modo di bisa, di mi hobennan di SVT cu ta bayendo Corsou tambe pa cuminsa cu e opleiding militar.